M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale anga onse okondeka pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero lachiwiri mu mlongo wa namba 33 pamene tikusendera kumapito kwa chaka cha Mpingo. Leronso mayi wathu Eklesia Katolika akutipatsa mawu kuti inu ndine tisinkhesinkhe. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Chivumbulutso mutu 3 ndime ya 1 mpaka 6 kudzawerenganso ndime ya 14 mpaka 22. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Emmanuel Milopo, wophunzira pa Child Jesus Minor Seminary Nankhunda mu Diocese ya Zomba. Mawu a Uthenga Wabwino akuchokera mu Uthenga Wabwino wa Luka Woyera, Luka 19 ndime ya 1 mpaka 10. Amene akutiwerengera mawu a Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu, a rector a Child Jesus Minor Seminary Nankhunda mu Diocese ya Zomba. Mawu oyamba kuchokera m'buku la Chivumbulutso mutu 3 kuyamba ndime ya 1 mpaka 6, kuyambanso ndime ya 14 mpaka 22. Ine Yohane ndinamva mawu a Ambuye kundiwuza kuti, mtsogoleri wa ku mpingo wa ku Saidi ulembere kuti, nawa mawu ochokera kwa amene amalamulira mizimu ya Mulungu isanu ndi iwiri ija, ndi nyenyezi zisanu ndi ziwiri zija zili m'manja mwake. Akuti, ntchito zanu zonse ndikuzidziwa. Ndikudziwa kuti muli ndi mbiri yoti ndinu amoyo, chonsecho ndinu akufa. Dzukani ndi kulimbitsa zokusalirani zimene zili pafupi kutha. Pakuti ndikuona kuti ntchito zanu zili zangwiro konse pamaso pa Mulungu. Tsono kumbukirani zimene mudaphunzira ndi zimene mudamva, muzisunge ndipo mutembenuke mtima. Mukapanda kuzuka ndizabwera mwadzidzidzi ngati mbala, mwakuti nthawi imeneyi ndizakupezeniyo simudzayidziwa. Koma alipo angapo pakati panu ku Sardi amene sanadetsedwe zovala zawo. Iwo adzayenda nane pamodzi atavala zoyera, pakuti ndi oyeradi. Motero aliyense amene adzapambana adzamuvekanso zovala zoyera. Dzina lake silidzafafaniza m'buku la moyo, ndipo ndidzachitira umboni pamaso pa Atate anga ndi pamaso pa angelo awo. Amene ali ndi makutu amvetsetse zimene Mzimu Woyera akuwuza mipingozi. Mtsogoleri wa mpingo wa ku Laodiya ulembere kuti, nawa mawu ochokera kwa Iye amene amatchedwa Ameni uja, amene ali mboni yokhulupirika ndi yoona, ndiponso gwero la zolengedwa zonse za Mulungu. Akuti, ntchito zanu zonse ndikuzidziwa. Sindinu ozizira, sindinu otentha. Bwenzi zili bwino mukanakhala ozizira kapena otentha. Koma popeza kuti ndinu ofunda chabe, osati otentha kapena ozizira, ndidzakusanzani. Paja inu mumati, ndife olemera, ndife achuma, sitiopa kanthu, osadziwa kuti ndinu ovutika, ochititsa chifundo, amphawi, akhungu ndi amaliseche. Choncho ndikukulangizani kuti mugule kwa ine golide woyeretsedwa ndi moto, kuti mukhale oyera. Mugulenso kwa ine zovala zoyera, kuti muvale ndi kubisa maliseche anu ochititsa manyaziwo. Ndiponso mugule kwa ine mankhwala amaso kuti mupenye. Onse amene ndinawakonda ndimawazuzula ndi kuwalangiza motere. Tsono chitani khama, mutembenuke mtima. Ndayima pa khomo panu.
ndipo ndikugogoda. Wina akamva mawu anga nkundisegulira chiseko, ndilowa, ndipo ine ndiye tidyera limodzi. Amene azapambana ndizalola kukhala nane pa mpando wachifumu, monga momwe ndidachitira ineyo. Ndidapambana ndipo ndikukhala pamodzi ndi Atate anga pa mpando wawo wachifumu. Amene ali ndi makutu amvetse zimene Mzimu Woyera ukuwuza mipingozi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi iyo Yesu adalowa m'Yeriko, ulendo wake wodzola mzindawo. Kudafika munthu wina, dzina lake Zakeyo. Iyeyo anali mkulu wa okhomesa msonkho, ndipo anali wolemera. Ankafunisisa kumuona Yesu kuti ngotani. Koma pakuti Zakeyoyo anali wamfupi, adalephera kumuona chifukwa cha kuchuluka kwa anthu. Tsono adathamangira kutsogolo nakakwera mu mkuyu kuti amuone Yesu, chifukwa Yesu ankayenera kudzera pamenepo. Ndiye pamene Yesu adafika pamalopo, adayang'ana kumwamba namuwuza kuti, Zakeyo, fulumira, tsika, chifukwa lero ndikuyenera kukakhala nawo ku nyumba kwako. Pompo Zakeyo adafulumira natsika, kenaka nkukalandiradi Yesu mokondwa kwambiri. Poona zimenezi, anthu onse adayamba kung'ung'uza. Adati, wakakhala ku nyumba kwa munthu wochimwa. Koma Zakeyo adayimirira nawuza Ambuye kuti, Ambuye, ndithudi ndidzapereka hafu la chuma changa kwa amphawi. Ndipo ngati ndidalandira kanthu kwa munthu aliyense monyenga, ndidzamubwezera kanayi. Apo Yesu adamuwuza kuti, chipulumutso chafika m'banja lino lero, popeza kuti ameneyunso ndi mwana wa Abrahamu. Pajatu Mwana wa Munthu adabwera kudzafunafuna ndi kudzapulumutsa amene adatayika. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, nkhani ya Zakeyo ndi nkhani imene inu ndi ine tikuyidziwa mokwanira. Ndi nkhani imene tayimva kwa nthawi yayitali, ndipo kawirikawiri anzathu pakati pathu amene ndi afupi timakonda kukatchula dzina limene, ndiwe Zakeyo, ndiwe Zakeyo, ndiwe Zakeyo, chifukwa chokuti ndi anthu afupi. Choncho nkhani ya Zakeyo si nkhani ya chilendo. Koma pali zinthu zingapo zimene tingathe kuphunzira kuchokera mu nkhani ya Zakeyo. Chinthu choyambirira chimene chimandisangalatsa mu nkhani ya Zakeyo, akuti panali chigulu cha anthu chimene chimamutsatira Ambuye Yesu. Ndiye pakati pawo panali anthu atali. Ndipo Zakeyo atazindikira kuna kuti chifukwa cha anthu atali amene aja satha kumuona Yesu, atazindikira kuti iye ndi wamfupi, kapena mwina mwanjira ina padera tinene kuti Zakeyo anazindikira chinthu chimene chikanamulepheresa iye kuti amuone Ambuye Yesu, chinthu chimene chikanamulepheresa iye kuti amuone Mulungu. Anachizindikira ndipo anadziona kuti ndi msinkhu wangawo umene ungandipangise ine kuti ndisaone Mulungu. Ndi chifukwa cha chimenecho anapeza nzeru. Akuti adathamanga nkukakwera mu mtengo ndi cholinga chokuti akamadusa Ambuye Yesu pamenepo amuone maso ndi maso. Kuzindikira chinthu chimene chikutilepheresa ife kukumana ndi Mulungu. Kodi inuyo, kodi ineyo, ndi zinthu ziti zimene zikutilepheresa ifeyo kuti timuone Mulungu? Ndi zinthu ziti zimene zikutilepheresa ifeyo kuti tikhale akhristu enieni? Ndi zinthu ziti zimene zikutilepheresa ifeyo kuti tikhale ndithu ana enieni a Mulungu? Ndi zinthu ziti zimene zikutilepheresa ifeyo kuti tikhale akatolika enieni? Kodi tikuziziwa? Kodi ndi chuma chathu chimene Mulungu anatipatsa chimene chikutilepheresa ifeyo kuti tikhale ana abwino a Mulungu? Kodi ndi anzathu amene Mulungu anatipatsa amene akutipangisa kuti ifeyo tikanike kumuona Mulungu? Kodi ndi ntchito imene tili nayo imene imatipangisa ifeyo kuti mwina tikanike kumuona Ambuye Yesu?
Tikuyenera kufunsa zinthu zosiyana-siyana, tikuyenera kusinkhasinkha mu mtima mwathu tione kodi zinthu zimene zimandilepheresa ineyo kumuona Mulungu ndi ziti. Ngati ndili pa banja, kodi ndi zinthu ziti zimene zimandilepheresa ine kumuona Mulungu m'banja mwanga, kuti ndikamuona mkazi wanga ndisamaone mu Mulungu mwa iye. Ndi zinthu ziti zimene zimandipangisa kuti ndikaona mwamuna wanga ndisaone Mulungu mwa iye, ndikaona ana anga ndisaone zipatso zimene Mulungu andipatsa, ndikaona makolo anga ndisaone Mulungu mwa iwo, monga momwe iye ananenera kale kuti makolo athu ndi Mulungu athu achiwiri. Ndi zinthu ziti zimene zikutilepheresa ifeyo kukhala Khristu abwino. Zakeyo anazindikira chimene chimamulepheresa iye kukhala kuti aone Ambuye Yesu. Ndi msinkhu wake. Ife lero mwina sungakhale msinkhu wathu, koma mphatso zosiyana-siyana zimene Mulungu watipatsa ndi zimene zingatilepherese ife kukhala kuona Ambuye Yesu. Tikuyenera kuzifunsa kuti kodi zimene ndi ziti. Ndipo tikazizindikira tikuyenera kupeza nzeru yokuti zimene zotithane nazo, ndipo nzeru yeniyeni ndi Ambuye Yesu. Choncho timpempha Ambuye Yesu yemweyo kuti azichose zimene zicha. Chifukwa popanda Ambuye Yesu, zinthu zimene zimatilepheresa kuti ife timuonenso Ambuye Yesuyo sitingakwanise kuzigonjetsa, tilibe mphamvu ina iliyonse. Ife nzeru yathu, luntha lathu ndi Ambuye Yesu. Timpempha Ambuye Yesu yemweyo kuti atithandize kuti tizigonjetse zimenezi ndipo tizamuona Ambuye Yesu. Chinthu chachiwiri chimene chikundisangalatsa mu nkhani ya Zakeyo, akuti atangonyamuka ndi Ambuye Yesu kumapita ku nyumba kwake, anthu mbuyo muno anawasira nkhani, anayamba kumunena Ambuye Yesu. Ndipo akuti ati wakakhalatu kwa munthu wochimwa. Kusonyeza kuti pa nthawi yonse imene Ambuye Yesu anali kwa Zakeyo, anthu anali akumung'ung'uza komatu kumuweruza Zakeyo. Zakeyo ndi woyipa, amatibera ndalama, Zakeyo ndi woyipa, chuma chake chija ndicho. Anali akumunena zinthu zambirimbiri. Koma chinthu chimodzi chimene anthu aja samadziwa nchakuti Zakeyo nyumba muja anali akulapa machimo ake. Ndipo anali akuwauza Ambuye Yesu, inetu anthu ndimabera, choncho ndizatenga ndalama mwakuti ndizabwezere kwa nani? Kwa anthu amphawi. Iwo ali kunja kuno ali bize akumuweruza ndani? Akumuweruza Zakeyo. Iye nkati mwakutani akulapa paka Ambuye Yesu kufika pona kuti chipulumutso chafikadi nyumba uno. Popeza kuti uyuso nayenso ndi mwana wa ndani? Wa Abrahamu. Iye walapa machimo ake, watemenuke mtima. Anthu kunjaku akumunena. Ndi zimene soto inu ndine timachita. Timakhala bize kukamba zoyipa za anthu ena. Akuti aja ndi wochimwa. Akuti aja ndi akuba. Akuti aja ndi amiseche. Akuti aja mwakuti. Bize kuwaweruza anthu ena osadziwa kuti mwina iwo ali ndi mpata amayankhulana ndi Mulungu ndipo alapa machimo awo. Ife tili bize kuwaweruza anthu aja. Ndipo tizakadabwa kumwamba kuona kuti anthu amene timawaweruza pansi pano ndi amene akukalandira chipulumutso. Ife nkumati abo kuti abo zona ndi munena zona amene odi alandira chipulumutso. Pala anthu ena timanena amene acha ndi mahule amene acha ndi chabwino iwo chabwino tikuwaona ngati koma simukudziwa kuti mwina anatemenuka mtima ndipo leronso sali hule, anatemenuka mtima analapa machimo awo, kumwamba tisakadabwe kukaona amene acha akulandira chipulumutso. Ife tikupsa moto pamene tikuweruza anthu ena, tizidziwa kuti anthu achaso nawo amatha kukhala ndi mpata ocheza ndi Mulungu, nawonso amakhala kukonza ubale wawo ndi Mulungu. Ife timakhala bize tikukamba za ena, mokuti tikumbukire za machimo athu, timakhala bize tikukamba za anthu ena, kumawadetsa anthu ena akazioneka ngati ochimwa kwambiri, kuyiwala kuchimwa kwa ife. Pa tsiku losiriza omwe amene tikuwaweruzawo tisakadabwe tikuona kulandira chipulumutso chosatha, ife tikupita ku moto wosatha. Timpemphe Mulungu choyamba atipase chaulere chozindikira kuchepekedwa kwathu, kuchepa kwathu kwa msinkhu, chozindikira mavuto amene akutipangisa ife kuti tisakomane ndi Ambuye Yesu. Komanso atipase chaulere chotembenuka mtima, cholapa adi machimo athu, mosayang'ana machimo anthu ena, ndipo kuti tonsefe tikalandire chipulumutso kumwamba. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. To